Hello everyone, dini hingke ang kaisa jaga thangoi tongo norong no ang thang mani funo ganang bo jaga thang tui tamni babi thang phaji chalo sing sabung kangke ngo airport to sopai kya tamni kangke norong no lamani ang phaimani funo gi malia tamni ke emon kya sakai sing a jaga wo ICT office thangai she aro thangai kisa sa meeting khaye aro ni tabo CM songrok pai kisa borok kok shawai se sing no rokhorung kangke sing tamni kangke haimani leri thangkawur baga ang video rok khaimelia lama wa sing tabo airport to tabo nasingui tongo flight tamni kangke flight ba kisa daily mani leri thangka oboni bagai sing ta ke asugui nasing tongo sini flight time tongmani no ta train sing thaka ngai oboni bagai ke tabuk ngake sing flight to kaka bukun pore jan sogoni sania but ani life ni first time obona flight to kawo but bahaji ni bokrok rokung no ani bokrok to kisa mi no oboni bagai tabuk ngake sing bale agartala airport ni simi kolkata wa thangi tongo oboni bagai ngai sing ta ke kolkata sokpai ka one kolkata tabuk to sarik ngi thanga ba horong thanga sini tabuk hongko kolkata ni ke sini duita ni simi flight obon bagai sing o jagao no mane oro airport to nasingi ma tongnai ta ke tabuk sokpai ka kisa sa airport dok puri nailai tonglai mani bahai ingkha mane bahai pe tirok waisa puno bo phaya ku live ni first time obono kolkata first obono ani tai flight kamu bo first time tamni kangke sing program ni bagai tabuk sing mumbai thangi tongo norok to nugane nongno saya han tamana hatana ang sai reka ke tabuk ke sing flight na sing tong sing koita sokpai mani naidi dati no sokpai kya sing o jaga bo chat sorry noita rogo sokpai kina noita ni se wai sin duita o se flight nga ka ba onek shela winyo sing ma tongka ke tabuk ngangke sing flight do ka la kya ta flight ka wai sing tak dare mumbai thangsinai mumbai yo nga ke sing horo no soginai horo sogui ke hangke borok sing pick up khai pe ja Ay, kesanggol beli. taki sing Mumbai airport sokpai kya angke thung tang sini bag rok nana bagai sing tabuk mane singno tola ni simi nokhorei de khaw bagai sing sakao thangi tongo tangke sini bag rok ajaga wono sini ri rok ni bag rok tai ko aba tabuk sing thangi na hanai ke sakao se kasai ma thang ka ba saka tuino sing no mane ain no lama pho aboni bagai sing thangi tongo norong nuk mane na taki sing bag na soi tongo ta same to same bag rok sini bo bag nde hai tong bin bag tong hai diba ba sang ka ke exchange rok lai tong lai tirong ka sing ka han na sing lai ba sa lai ma tong ka onek le suka bag phaina bo unka ba na sing lai han shelai ku luk up kare inka ba nong no ba sa khunu bi tong ka view rok ba hai nong Mumbai ni sim ka ge ba hai diba ke taw ki thangi tong la ka amse ani gaisa siapang thangka libo kasi thamasa ani bag se already no bag buruk se soi thau nai nei Mumbai hai sam ti roku abu kunung shio haja no. Belgari. sing ta khai airport ni nokhor tongka sing no governor ni boro mane o governor ni je tongnai ro borok sing pick up khaina ni phai tong ta ke sing ta bo ni bagai phapa to thang tong nai nai disini ri ro mani ro pusung pang ke sing ta bo khai sing je jaga tongo a jaga o sokpai kya omo pura governor ni office kana wono omo kaisa guest house hai borong ni tai ko sing tabu ka hapai kya o jaga bo kaisa room tongo kete kisa jaga bo room tongo tam ni hingka ke sing ko jaga tongna heni phaimani but borok oro sawo norok girls rok oro ma tongya te kisa room o tongnai ke sing ko girls rok oro tongnai hin tongmani ja but o jaga o kwbangma bed kwbangma ni bage o bage sing oro buri mane girls rok ma tongya tam ni ke sing te kisa borok komya diba obon bage sing ni ta kisa room kaisa alada chikon tongo a jaga sing thang tong aro ma thuna hinta ke tofano sing oro room kisa nai lekha ta bahai botei hini
Tini hingga sing kisa sa berai nai hinai nokhor ka tam ning ka program hingga sing next day ose abagi borok sing kisa berai rena hanai borok bongni gari no sing no ruo bongni borok no sing no talangai berai ruo tam ni hingga ke nong no original ko sound khanari ba yang ka belai no traffic mane khorang mane gari rong ni khorang khanao prai traffic jam yadi ba Mumbai haino da hini hinjak tong ba haida aboni bagai ang sound no off khaireka pura taxi mane sini yang rok tom tiro haino nugya komono mane je puro sung mobile nugo sham to sham ama haino nukha bani tv rogo chabo chaja kha angkan ke thangi tongo tabo ke traffic belai jam oma o jaga o nokhoka tar mane wan chuk sidi je time thana ningko omoni tai 2 gonta sikangle nokhona nangu no nokhon nangu obon bage belai nyo jam angkai sing tini hingkan ke boro thanai norok nukane bo jaga sing berai nya thangi tong chalo gari bo emon ke brand naithok tai sailap kore every gari bo ha jotono kuchung ke toni roba yo sini yang ni ha jemon tripura ba sini yang no gedi ba ga gari rok suja ge haino moila toila ba yang ko kun moila toila ninge jotono kuchung nai sing thachim simi no khomani tabu bo jaga no kusung bisik face feria ko traffic emon ke jam oma selama singja pura kita kese nong no sanam sungo Mumbai ni ang to hai saman ka mane Mumbai simiya te onyo jaga bo ungna যেমন সিনিয়াং ত্রিপুরাও 6টা 7টা হাঙ্কাংকে ন মানে 6টা রক 6টা হাঙ্কাংকে ন সাল থাংপাयो বাট আরো মুম্বাইও হাঙ্কাংকে 8টা ওয়াসা হরংয়া norongna ang kaisa tabuk eri phono gano obo hangkangke nainai je buri rokai sinai je film serial nai rok serial naino bisik saimanai obo serial naike obo bisik ruo tam hingka ke obo kaisa train station chipo but singke wan sugo obo kuno kaisa nog rok singna hanai mehel lok singna but obo train station che o train o jaga o hangka tam borok unlimited choli tongpho kuno time bokoroi haino choli mang tonguta iko nainai je nong nang photo phonok mani obo sing film rogo serial logo bisik nuk naila ये मोबाइल पे भी दे देंगे हम मैडम norok obo saiman kana obo bobo je serial logro nuk tongira film rogo no geda kichak kena oro thangi borok mane film rok khalayo Gate of India obo ba pura ang jemon ang imango thangima berai ma haise ang mseka tongthok jaka ke gyango bini buskango ke tongo Taj Mahal hancha obo Taj Mahal ya sorry Taj ta o jaga ono attack rok mani obo o jaga ono but obo salni view se horni view ke emon ke naithogo singa se hor ke tonglang mangla khaubun bagai nong nang horni view rok phunu gya but o jaga o gana o ke jotono সমুদ্র mamang boi kalai berai lai tonglai utai ko omo o সমুদ্র sini ta kesa alada jaga bo thangi manuta omo je o jagani mane o ko nukaro kawoi te kesa alada jaga bo thangi manuta ke o jagani boro onek no mane photo bunai rok tong tiro photo bunai amsegrang ready logi no sosai ro ta boro but obo asung naithoke buya hapono singke angke kesa mane o view rok emon ke naithok jaka pura mane nukna tongo oboni bagui no nuk phayong ke singke ta kisa sa bara pau Mumbai ni bara pau singke ba haidi ba pura chaimana bele norok busuk famous abai singsana bagai haijak nai dinorok emde ke bisik thokja gya ke apake horni view obo hongka ke sing jemon aingo thangeda oboni ke obo norok sagena obo boro obo hongka ke yang dinne o jaga ni ukulukum ke wangke de studio pho obo pura jaga o boi hai sari berai tonglayo hat min tabung ke nogo thangsinai okay tabuk kangke srap sakya sa berai laikha tamni ke sini sari gono program okay norong no anga so time da tong phunuk da manama je chuk phunuk man chak no norok phunuk ne norok nai tong di choya sa 오마이 바토로 타는 무슨 강음래 나 촉적 쏘가 하이 또 그릇 실래 탕만 블래 사 이건 할라 또 시그르 asuk jora tini blog nai norok na ang next phunuk na ni try khaine norok jodi na ani video mane kudu mistake jak tong please norok ano comment khaisa di bahai ke edit do khainai aboni bagai jodi na mistake tong khai norok please ano nakar di
tambo paikya joton paikya angke sing tang nokor thana goi firogoi tongo aboni thangoi tongo sing tabuk ko airport o thangoi tongo ta angke sing direct airport o thangka angke direct sing Agartala airport o thangsinai norokno asung jora tini phunuk manchilai tai phunuk mangala tata bye bye thank you.